Фарнон бадзурӕд нӕ зынаргъ аивадуарзджытӕ, хонӕм та уӕ нӕ радон равдыст Аивады фӕзмӕ. Нӕ равдысты уазӕгӕн кӕд йӕ сӕйраг куыст ахуыргӕнӕджы дӕсныйадимӕ баст у, уӕддӕр ирон аивады йӕ ном у зындгонд ӕмӕ уарзон. Йӕ цардвӕндагыл ӕй ӕдзухдӕр тавы поэзийы хур, ӕмӕ йын уый дӕр ӕнӕвгъауӕй раргом кӕны йӕ сусӕгдзинӕдтӕ. Куырыхон, ӕгъдауджын, ӕфсармджын сылгоймаг, ӕнӕхин кусӕг, уарзон ныййарӕг ӕмӕ бабу. Ахӕмӕй зонынц Цӕгат Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг Колыты Аксойы номыл паддзахадон премийы лауреат, Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты уӕнг, ӕхсӕнадон кусӕг, поэтесса Хабӕты Гӕджынаты Риммӕйы. Дис фӕкӕнӕм иуӕй хатт, Риммӕйыл цас ын ӕнтысы. Ӕгъдау, ӕфсарм, уӕздандзинад сты йӕ царды сӕр, йӕ цыт, йӕ цин ӕмӕ йӕ мӕт. Фыдӕлтыккон уӕздандзинад ӕмӕ райгуырӕн уӕзӕгмӕ ӕгӕрон уарзт Риммӕ рахаста йӕ ныййарджытӕй. Гӕджынаты Цӕра ӕмӕ Тауырзӕтӕн рацыд хорз цот. Уыдысты ӕртӕ лӕппуйы ӕмӕ ӕртӕ чызджы. Цардысты горӕтгӕрон районы Куырттаты хъӕуы. Фӕлӕ цалдӕр азы фӕстӕ хӕдзары хицау Цӕрайы фӕндонмӕ гӕсгӕ бинонтӕ ралыгъдысты Куырттаты коммӕ ӕмӕ уым Ласы хъӕумӕ ввахс самадтой бӕрзонд хӕдзар. Цоты кӕстӕр Риммӕ скъола каст фӕци Уӕллаг Фыййагдоны. Уыд тынг зӕрдӕргъӕвд аивадмӕ, музыкӕмӕ, урокты фӕстӕ куы кафджытӕм цыд, куы зарӕггӕнджыты къордмӕ. Мад Тауырзӕт дӕсны цагъта фӕндырӕй ӕмӕ йӕ йӕ кӕстӕр чызгӕн дӕр бауарзын кодта. Скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ Риммӕйӕн ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ тынг бауарзын кодта йӕ фыццаг ахуыргӕнӕг Дулаты Соня. Афтӕмӕй чызг райдыдта йӕхӕдӕг ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын ӕвзарын. Иу аз ӕвзонг Риммӕйӕн йе мдзӕвгӕтӕ Ӕппӕтуӕрӕсейон сывӕллӕтты журнал «Мурзилка-йы» мыхуыры куы рацыдысты, уӕд ма йӕ цинӕн кӕрон кӕм уыд. Йӕ нана та йын уый тыххӕй ӕртӕ чъирийы скодта, ӕмӕ йын бинонтӕ бирӕ фӕкуывтой. Скъолайы фӕстӕ Риммӕ бацыд аивӕдты училищемӕ, куыста фӕсивӕдимӕ Хӕтӕлдоны, Майрӕмададжы. Фӕстӕдӕр та сси Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты филологон факультеты студенткӕ ӕмӕ йӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕци. Уӕдӕй нырмӕ Риммӕ удуӕлдай фӕллой кӕны ахуырады. Ахуыргӕнӕгӕй райдайгӕйӕ дзы рауад Цӕгат Ирыстоны ахуырад ӕмӕ наукӕйы министрады сӕйраг специалист. Зындгонд сылгоймаг, фыццаджыдӕр куыд ахуыргӕнӕг, куыд поэт, куыд ӕхсӕнадон кусӕг. Уыдон иууылдӕр иу адӕймагӕн ӕнтысӕнт, уый тынг диссаг у ӕмӕ йын ӕнтысы. Рима, фӕндырдзӕгъдӕг чызг, зараг, кафаг. Дӕ мадырвадӕлтӕм Парсиаты ӕрдӕм фӕдӕ, нӕ? Мӕнӕ куыд базыдтам нӕ сюжетӕй, афтӕмӕй дӕ мад Тауырзӕт уыд дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг, нӕ? Тынг раст зӕгъыс, Альбинӕ. Мӕ мад гыццылӕй рынмӕ дӕр фӕндыр тынг бауарзта йӕ гыццылӕй, ӕмӕ йӕ фыды фсымӕры усмӕ уыди фӕндыр, ӕмӕ, дам-иу хион бацарди. Иуырдӕм гыццылӕй, иуырдӕм, дам, лыгъди, мӕнӕ кӕмтӕй уыцы чызг, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам, йӕ агуырдтой, а, уый та, дам, ӕртӕ фӕндырӕй афонмӕ хъир-хъур кӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ, дам-иу афтӕ йӕхӕдӕг мелодитӕ бадти, ӕмӕ, дам-иу сӕ ӕрцахста. Мӕ уый фӕстӕ фӕндырдзӕгъдӕг сси. Йе ркуырдтаты комы, дам-иу чындзӕхсӕв куы уыди, кӕнӕ чызгӕрвыст куы уыди, мӕнӕ цины хабӕрттӕ, уӕд ӕй кодтой фӕндырдзӕгъдӕгӕй. Германы Нодӕгиосы хабар бӕлвырддӕр дӕхӕдӕг радзур. Гыццыл чызг ма уыдтӕ, афтӕмӕй дын уӕ сыхӕгты ус йӕ чызджы фӕндыр куыд балӕвар кодта? Уый дӕр, ӕвӕццӕгӕн, мӕ мадӕй рахастон ӕви цы уыдис. Мӕгер мах уыдыстӕм ӕхсӕз сывӕллоны. Мад, фыд, нана, бирӕ бинонтӕ. Ӕмӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг нӕм сӕ хъус дардтой. Мӕ фыд сӕйраг бухгалтерӕй куыста, балалайкӕйы цагъта, зарыди. Ме фсымӕртӕ дӕр иууылдӕр балалайкӕтӕй цагътой, зарыдысты, кафыдысты. Мах афтӕ Куырттаты комы ласмӕ куы фӕцӕйцӕуай, уӕд уым доны был цы хӕдзар и, тӕккӕ доны был, уый мӕ фыды хӕдзар у, уый мах хӕдзар у. Уӕд бирӕ сывӕллонджын бинонтӕ, хъыгагӕн, уӕд ахӕм рӕстӕджытӕ уыдысты, ӕмӕ фӕндыр балхӕнын уый алы бинонты къухы не фтыд. О, мӕ мӕ ныхас дӕр хиуырдӕм цӕуы, ӕмӕ йӕ зонгӕ кодтой, ӕмӕ мын иуӕй-иу хатт йӕ цӕгатӕй фӕндыр ӕрбахаста. Ӕмӕ-иу уӕд мӕнӕй амондджындӕр нал уыди, ӕхсӕв дӕр-иу ӕй афтӕ кӕм хуыссыдтӕн, уым-иу ӕй мӕ базы цур сӕвӕрдтон. Фӕлӕ нӕм-иу ӕй бирӕ нӕ ныууагътой, мӕнмӕ уырдыгӕй дӕр ахуыр кодтой чидӕртӕ фӕндырӕй. Уӕд мӕ сыхаг иумӕ хъомыл кодтам Цогойтӕй Ленӕ, йӕ мад ахуыргӕнӕг уыди, мӕ уый иунӕг чызг уыди. Ӕмӕ уымӕн фӕндыр балхӕдтой. Ӕз дын уый куы фехъуыстон, уӕд хӕдзары нал ӕрлӕууыдтӕн. Мӕ мад мын-иу афтӕ, мӕнӕ дын ӕз дзыхӕй цӕгъддзынӕн, ӕмӕ та ды уӕлӕ Ленӕмӕ куы цӕуай, дӕ зӕрдыл бадар, ӕмӕ сбад ӕмӕ уый дӕхӕдӕг ӕрцахс. Ӕз-иу уый хӕринаг кӕны, кӕмӕй ӕвдӕлди, уал сывӕллоны мад. Ме фӕстӕ ацагъта ма мын исты дӕ дзыхӕй ма мын исты ацӕгъд. Ӕмӕ мын иу цыдӕртӕ ацагъта. Ӕз-иу хёсы цагъд заргӕ тӕхгӕ-тӕхгӕ мӕ-иу кулдуар ныххостон. Ӕмӕ сӕм афтӕ сахуыр дӕн мӕ сфӕлмӕцыдысты мӕ. Уӕд та иу райсом раджы хӕринаг кодта мӕ мад мӕ та йын афтӕ зӕгъы, исты ног ма мын зӕгъын ацӕгъд. Мӕ мын ныр налӕй зонын, цы ацагътаид, нӕ зонын, мӕ тӕхгӕ. Ныр уаргӕ кодта уый размӕ, мӕ тӕхгӕ-тӕхгӕ къуыбырыл уайтагъд та сын сӕ дуар ныххостон мӕ дын Уарзетӕ Магометовна ахуыргӕнӕгӕй куыста, дзӕбӕх сылгоймаг уыди, рухсаг уӕд. Ӕмӕ дын дзургӕ рацӕуы, мӕнӕ диссаг, Джнаты къулбадӕг чызг та ма уӕд мӕ дуар куы фегом кодта. Уӕд дын мын ӕй сразу ахгӕдта. Мӕ бон дӕ куы нӕуал у, мӕнӕ чызг, мӕ бон. Мӕ афтӕ лӕугӕй баззадтӕн. Мӕ иу цыбыр рӕстӕджы фӕстӕ дын фӕстӕмӕ дуар фегом и. Мӕ дын уарзетӕ афтӕ фӕндыр хъусыл хӕцы, афтӕ йын ӕрзӕбули фӕндыр. Фӕстӕ фӕндырӕн тарстӕн, Аллах, уыртӕ йын зӕгъын, куыд хӕссыс фӕндыр нӕ хъусыл. Ӕмӕ дын ӕй афтӕ зӕхх авӕрдта, мӕ дын афтӕ, ахӕсс ӕй, ахӕсс ӕй, мӕ бон дӕ нал у, мӕнӕ чызг, ахӕсс ӕй. Уӕддӕр, дам, дзы Ленӕ ӕппындӕр, дам, ӕвналгӕ дӕр нӕ кӕны. Мӕ дын дуар ахгӕдта ӕмӕ ма йӕм цасдӕр фӕкастӕн, нӕ мӕ уырныдта, ахӕм амондджын дӕн абон уый азтӕй афтӕ фӕлӕбурдтон. Мӕ фӕндагыл нӕ, куы зӕгъын, ӕндӕр хъуыдыйӕм зӕгъын куы рцӕуа мыййаг, фӕндагыл нӕ, фӕлӕ дын афтӕ цӕхӕрадӕтты къул мын афтӕ, ӕмӕ дын уым абадтӕн, мӕ хуылыдз кӕрдӕгыл уым дӕлӕмӕ ӕрсыффыт кодтон, уӕддӕр фӕндырыл хӕцын. Мӕ дын хӕдзарӕй балӕф кодтон мӕ Мӕ мад мӕ куы ауыдта, уӕд афтӕ зӕгъы, мах хӕдзар куыд уыди? Дон дӕр аласта, ай та ма, дам, дын цы у? Ай мын, зӕгъын, уарзет радта. Куыд дын ӕй радта? Ӕртӕккӕ ма мӕ фӕдыл цӕугӕ. Хуылыдзӕй мӕ разӕй къуыбырыл цӕуы, йӕ фӕстӕ фӕндырыл хӕцын. Мӕнӕ, зӕгъын, цы намонд разындтӕн, мӕнӕ диссаг. Мӕ та дын бахостам дуармӕ та уарзет хъуыр-хъуыргӕнгӕ рацӕуы. Мӕнӕ куы ауыдта, уӕд афтӕ. Цыма мӕ агурут. Хорзӕхӕй Гӕджынаты суадар ма мын зӕгъут. Мӕнӕ, дам, афтӕ зӕгъы, фӕндыр, дам, мын радта уарзет. Радтон, дам, мын ӕй. Уадз ӕмӕ, дам, дзы ахуыр кӕна. Мӕнон, дам, ӕм кӕсгӕ дӕр нӕ кӕны. Емӕ ходӕй фӕстӕмӕ мӕ бинонтыл дӕр мӕгуыр бон мӕнӕ къӕдзыгты мидӕг Херсастӕ нӕ, мӕ мын-иу мӕ-иу хъӕрӕй мӕ-иу фӕндыди. Мӕ та ме фсымӕр, а цыма дӕлӕ исчердӕм мӕ сӕртӕ дӕ фӕрыст. Доны цурмӕ нӕ искӕдӕм. Куы-иу цармӕ схызтӕн, куы-иу цӕхӕрадонмӕ ацыдтӕн. Мӕ афтӕмӕй ӕрцахстон, афтӕмӕй цыдӕртӕ, цыдӕртӕ. Рима, махӕн нӕ не рдӕм чи фӕкӕсы, уыдон ӕнӕмӕнг ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц рӕсугъд зарӕгмӕ. Ӕмӕ абон дӕ ныхӕстыл фыст зарджытӕй сарӕзтам афтӕ чысыл концерты хуызӕн уыдзӕн, ӕмӕ сӕ афтӕ радыгай дӕтдзыстӕм нӕ аивадуарзджытӕн. Иу зарӕгмӕ уал байхъусӕм, стӕй фӕстӕ нӕ ныхас кӕндзыстӕм дарддӕр. Табуафси. Уарзон фыд йӕ чызджы цинӕй буц у. Рӕствӕндаг у, зӕгъдзӕн. Уарзаг цӕстыты цы уарзты рухс и, уый йӕ фарны фӕндӕгтыл кӕндзӕн. Мады мӕ чызджы астӕу цы уарзти, уымӕй хъармдӕр, адджындӕр уарзт нӕй. Ныр сӕ сӕрмӕ худгӕ хур ыскасти ӕмӕ сӕ рӕвдаудзӕни фӕрнӕй. О Хуыцау, ӕндӕр мыггагмӕ абон мады рухс дын акъахдзӕф кӕндзӕн. Сусӕг цӕссыг мады уды бадон, уый йын ныр фӕдзӕхстытӕ кӕндзӕн. Мидбылхудгӕ рахиз къахӕй бахиз, Мады Майрӕм бахъахъхъӕнӕд дӕу. У ӕнусмӕ рухс амондӕй артхуыз, цардмӕ къона боны дӕргъӕн нӕу. Мад ӕмӕ чызджы уарзт у ӕнусон, сӕрмӕ дуне уалдзӕгау рӕсугъд, хӕцын усмӕ де гъдау ӕмӕ кадыл, уӕд дӕ фӕндаг рӕстмӕ ӕнцон. Мад ӕмӕ чызджы уарзт у ӕнусон, сӕрмӕ дуне уалдзӕгау рӕсугъд, хӕцын усмӕ де гъдау ӕмӕ кадыл, уӕд дӕ фӕндаг раст ӕмӕ ӕнцон. Иу мыггагӕй иннӕмӕ куы ркувай, Стыр Хуыцау дӕр фӕгӕнӕг уӕд. Мады хъӕбыс искӕд бон куы мысай, уӕд дӕ сӕрмӕ мидбыл худӕт зӕд. Бинонтӕм чызджы хъарм зӕрдӕ бахӕсс, мады фарн дӕ зӕрдӕйы цӕрӕд. Сыхбӕстӕм-иу мидбылхудгӕ ракӕс, амондтӕ йӕ дӕлбазыр кӕнӕд. Мад ӕмӕ чызджы уарзт у ӕнусон, сӕрмӕ дуне уалдзӕгау рӕсугъд, хӕцын усмӕ де гъдау мӕ кадыл, уӕд дӕ фӕндаг раст ӕмӕ ӕнцон. Мад ӕмӕ чызджы уарзт у ӕнусон, сӕрмӕ дуне уалдзӕгау рӕсугъд, хӕцын усмӕ де гъдау ӕмӕ кадыл, уӕд дӕ фӕндаг раст ӕмӕ ӕнцон. Зон цӕуын дӕ амондӕн мӕ къахыл, Ды мӕ хур, мӕ боны рухс дӕ зон. Фестӕн дын мӕ фӕллӕйттӕ ӕлутон, Царды хос дын басгуыхӕд мӕ уд. Мад ӕмӕ чызджы уарзт у ӕнусон, Сӕрмӕ дуне уалдзӕгау рӕсугъд, Хӕцын усмӕ де гъдау мӕ кадыл, Уӕд дӕ фӕндаг раст. Рима, дӕ ныййарджытӕ, дӕ ахуыргӕнджытӕй-иу ды арӕх фехъуыстай Нарты кадджыты хабӕрттӕ ӕмӕ дын стыр цымыдисы-иу дӕ бафтыдтой. Хер гыццыл чызгӕй дӕр курдиатджын кӕй уыдтӕ, уый дыл бӕрӕг уыди, уымӕн ӕмӕ-иу Нарты кадджыты хъайтарты дӕхицӕн-иу сӕ афтӕ снывгонд кодтай, нӕ? Ӕмӕ уый та, зӕгъӕм, Нарт Сослан та цавӕр, нӕ, цавӕр фӕлгонц уыд, уый та Сатанайӕн цавӕр фӕлгонц уыд? Уый та Нарты кадджытӕ мын тынг раджы бауарзын кодтой. Мӕ фыд мӕнӕ нӕ газет Рӕстдзинад-ӕн мӕнӕ ӕнӕштатон корреспондент кӕй хонынц, ахӕм уыди. Тынг бирӕ фыста уацхъуыдтӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссыныл дӕр-иу ацархайдта. Стӕй кӕсгӕ кодта тынг бирӕ, тынг, тынг. Йе-иу йӕ куыст фӕдыл куы рацыди горӕтмӕ, уӕд-иу нын чингуытӕ балхӕдта, нын-иу чингуытӕ ӕрбахаста. Ӕмӕ уыцы чингуыты астӕу уыдысты Нарты кадджытӕ. Ӕмӕ мын мӕхӕдӕг дӕр сӕ кастӕн, фӕлӕ мын уӕлдай адджындӕр уыдысты мӕ хистӕр хо Зоя мын-иу сӕ куы касти, уӕд, кӕнӕ та мын-иу сӕ мӕ фыд куы касти, уӕд. Уӕлдай адджындӕр мын уыдысты. Стӕй йе Куырттаты комы Лӕцы хъӕуы чи уыди, уыдон уым ис историон бынат. Нарты адӕмы бадӕн, зӕгъы. Мӕ уый нӕхъӕн диссаг у. Уый мӕнӕ ныртӕккӕ историон бынат у ӕмӕ йӕ культурӕйы цӕдис хъахъхъӕнгӕ кӕнынц. Афтӕ йыл рӕсугъд забор скодтой. Чи нӕма дзы уыди, уыдон лӕсы куы ат, уӕд-иу ӕм бацӕут ӕмӕ фендзыстут уыцы цӕгӕйдӕр диссаг. Астӕуӕй дзы ис ӕрдзон мӕнӕ ахӕм тымбыл дур. Дур, нӕ? Тымбыл дур, йӕ быны Ерманы цыма ӕртыкъахыг стъол у, афтӕ йӕ быны дӕр. Йӕ алыварс ӕрдзон бандӕттӕ. Ерманы Альбины ды уырыссагау кресло хуыйны, нӕ, ахӕм бандӕттӕ. Дурӕй, нӕ? Дурӕй. Иууылдӕр дурӕй сты уыдон. Фенут-иу сӕ тынг диссаджы бынат. Мӕ-иу дӕ дӕ фантазитӕ уӕд ахастой. Ӕмӕ-иу ӕз иу кӕнӕ куы бакастӕн, кӕнӕ мын-иу мӕнӕ Батрадзы тыххӕй, Сатанайы тыххӕй, кӕцыдӕр хъайтары тыххӕй-иу куы бакастӕн, уӕд-иу уырдӕм тӕхгӕ. Мӕ уым уӕд ӕхгӕдтӕ нӕма уыди, уӕд гом уыди, сӕ цӕстӕм нӕма ӕрдардтой. Ӕмӕ уыцы йедтыл дуртыл-иу сбадтӕн, мӕ хъуыды кодтон, цымӕ зӕгъын, ацы дуртыл Сослан кӕддӕр бадти, мӕн-иу зӕгъын, Уырызмӕг, мӕ зӕгъын, иу Сатана Уырызмӕгӕн цытӕ дзырдта, мӕ хъуыдыты афтӕ аныгъуылдтӕн. Ахӕм ран схъомыл дӕн. Херхе уый кӕмдӕр мӕнӕ дӕ зарджыты дӕр раргом вӕййы. Уыцы уарзондзинад нӕ Нарты кадджытӕм мӕнӕ дӕ репертуары, афтӕ мӕ бон у зӕгъын, нӕ репертуары Римӕимӕ мах цалдӕр зарӕджыл сарӕзтам иумӕ, ӕмӕ уыдонӕй иу у Иры чызджыты зарӕг, нӕ? Ӕмӕ чи зоны, Нарты Сатана дӕ сразӕнгард кодта, нӕ? Иры сылгоймӕгты тыххӕй ныффыссын ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ. Ӕмӕ фӕзӕгъынц, ирон гимн у, зӕгъгӕ, сылгоймӕгты гимн. Мӕнӕ цӕгӕйдӕр Хуссар Ирыстонмӕ куы афтиди ацы зарӕг, уӕд ӕй уайтагъддӕр ӕй айстой Хуссар Ирыстона нӕхимӕ дӕр, фӕлӕ уым ӕмӕ мӕм тынг бирӕ хӕтӕлӕй мӕм дзырдтой ӕмӕ мӕм иу рӕстӕджы ӕрдзырдтой ахуырады министрадӕй, культурӕйы министрадӕй ӕмӕ загътой, мӕнӕ дам ахӕм уынаффӕ рахастам, ды дам дӕ зарӕг схуыдтай Иры чызджыты, нӕ? Ӕмӕ дам ма нын бар ратты хорзӕхӕй, ӕмӕ дам ӕй схонӕм Иры чызджыты гимн. Мӕ Ир сын мӕ бон зӕгъын нӕ баци, уымӕн ӕмӕ, дам, уым ды бавнӕлдтай Дыгуры историмӕ дӕр, нӕ, Дыгуры нана, Задӕлескы нана. Уый мӕнӕн, мӕнӕ сом цал хатты вӕййын, уал хатты мӕнӕ афтӕ, мӕнӕ мыл базыртӕ цыма базайы, афтӕ. Уӕдӕ Хуссар Ирыстон цас фӕбӕллыдысты, мӕнӕ абон сӕ цы уавӕры цӕрынц, уыцы уавӕрмӕ. Ӕмӕ дзы хуссайраг чызджы та куыд хъуамӕ ма ныффыстаин. Нӕ? Мӕ мын афтӕмӕй, афтӕмӕй равзӕрди ацы зарӕг. Уӕдӕ байхъусӕнт нӕ равдыстмӕ кӕсджытӕн ныртӕккӕ уыцы зарӕгмӕ, мах та уый фӕстӕ нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. Табуафси. Ирон фӕрныг чызг Хуыцауы арфӕ Ирыстонӕн ӕрхаста. Чырысти дӕр ын йӕ уӕздандзинад хуры рухсимӕ барста. Нӕ Иры бӕсты рвон цырагъау ӕрттивы абон дардмӕ. Ирон уӕздан чызг зӕрдӕйы хорзӕх хӕссы лӕварӕн цардмӕ. Ӕмӕ йӕ тавы урсриу бӕлонау ӕппӕт фӕрныг бӕстӕтыл. Йӕ фӕндыры цагъд, йӕ аив зарӕг ӕндзӕвы рухс зӕрдӕтыл. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Уадз мӕ хъуса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕрвы риумӕ. Уадз ӕмӕ амонд Иры бӕстӕйы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Бӕрзонд хуӕнхбӕсти Задӕлески изӕдти рохс бунати ку басугъдӕнцӕ аланти гъӕутӕ ӕзнаги пелон арти. Ӕрӕмбурд кодта Дигори нана, уӕддӕр сӕ мӕгур седзӕрти. Ӕма сӕ хаста ӕгъар гъӕбеси ӕносон хуӕнхти сӕрти. Изӕлуй нур нӕ рохс Иристонбӕл рӕсугъд кизгутти зар. Нанай арфӕ ба нӕ фӕрнуг бӕстӕн кадгин ӕма хъазар. Ири кизгуттӕ, хори хъӕболтӕ ӕрбамбурд уӕн мах еумӕ. Уадзӕ игъуса Ири фӕрнуг зар бӕрзонд цъӕх арви реумӕ. Уадзӕ ма амонд нӕ Ири бӕсти фарни астон аскана. Ӕгас дуйнемӕ нӕ царди тӕмӕн бӕрзонд хорау куд зына. Хуссары Ирӕн йӕ хуры тынтӕ фӕтӕн мигътӕ куы мбӕрзтой, Къуыдары цытджын сӕрӕн чызджытӕ цырагъы уӕд сыгъдысты. Ног дуджы рухсмӕ сӕрды тырыса абон бӕрзонддӕр систой. Мысы амонды хистӕр арфӕмӕ куыд бӕлгӕйӕ сыдысты. Ныфсджынӕй абон хуссайраг хъал чызг йӕ рухс фидӕныл зары. Дыууӕ Иры хсӕн йӕ зӕрдӕйы хъарм Иры адӕмыл уары. Иры чызджытӕ. Райхъуыса нӕ Иры зарӕг бӕрзонд цӕхӕры риумӕ. Уадз ӕмӕ амон Иры бӕстӕйы зӕрин ахстон ыскӕна. Ӕппӕт дунейы нӕ царды тӕмӕн бӕрзонд хурау куыд зына. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Иры чызджытӕ, хуры хъӕбултӕ, ӕрбамбырд ма уӕм иумӕ. Ахуыры фӕстӕ ацыдтӕ Майрӕмададжы дӕр куыстай, нӕ? Стӕй Дом культуры. О, Алагиры дӕр, нӕ? Ӕви? Алагиры дӕр, Хӕтӕлдоны дом Хӕтӕлдоны, о. Ӕмӕ Майрӕмададжы та дыл ӕрыгон ирон рӕхснӕг чызгыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта. Рухсаг уӕд нал и, хъыгагӕн, ӕгӕр раджы ацыд не хсӕнӕй дӕ цардӕмбал Владислав. Университеты размӕ фӕдӕн мӕнӕ аивӕдты училище, ӕртӕккӕ Гергиевы ном чи хӕссы, уый, вокал ӕмӕ хореографи цыдтӕн уыцы иумӕ. Ӕмӕ уӕд рӕстӕджы мӕнӕ хъӕуты дом культурӕтӕ арӕзтой, тынг арӕзтой уыцы азты. Ӕмӕ Хӕтӕлдоны дом культурӕмӕ арвыстой мӕн директорӕй, ахуыр кӕимӕ кодтон, Къаболаты Ларисӕ, цӕргӕ дӕр уыдонмӕ кодтон, уый хӕтӕлдойнаг чызг уыди. Ӕмӕ мӕ арвыстой уырдӕм директорӕй. Мӕ Владислав мӕ цардӕмбал, рухсаг уыд, иу хатт ма йӕ зӕгъын. Уый та уыд армийӕ ссыди ӕмӕ тынг дӕсны уыди алцӕмӕ дӕр. Кафынмӕ, зарынмӕ. Дӕ-иу балалайкӕйы куы цагъта, уӕд ын-иу фӕуӕн нал уыди. Зӕгъын, цас цӕгъдтытӕ зоны, ай дӕ хорзӕхӕй, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕмӕй нын уыдис Алагиры дом культурӕйы галуаны семинар. Мӕ уырдӕм ацыдыстӕм ме мбалимӕ, Къаболаты Ларисӕимӕ семинармӕ ӕмӕ афтӕ мӕ комкоммӕ бадт фӕци ӕмӕ та мӕм цыдӕр афыссы, мӕ та мӕм ӕрбадӕттынц. Мӕн та хъусын фӕндыди, семинары цы дзурынц, ууыл. Иу хатт, дыууӕ хатты, стӕй йӕм Чи у, зӕгъын, чи? Ме ныфстон, дӕ хорзӕхӕй, хорз лӕппу, кӕд семинармӕ ӕрбацыдтӕ, уӕд ма уӕртӕ байхъус, зӕгъгӕ. Уый фыццаг фембӕлд. уыцы уӕзданӕй, нӕ дӕ хорзӕхӕй. Уый фыццаг фембӕлд. Уӕд та мӕ дипломон куыст куы кодтон, уӕд хъуамӕ ныффыстаин сценарий исты бӕрӕгбоныл. Ӕмӕ дыууын ӕхсӕзӕм июне бӕрӕг нӕ кодтам, уӕд ныртӕккӕ дӕр ма йӕ кӕнынц, мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕрыгӕтты бӕрӕгбон, ӕрыгон фӕлтӕры бӕрӕгбон. День молодежи. Фӕсивӕды День молодежи, фӕсивӕды бӕрӕгбон. Ӕмӕ уымӕн мын радтой хӕслӕвӕрд сценарий, ӕмӕ йӕ хъуамӕ уыцы сценарий защитӕ скодтаин, искӕцы район равзар, нӕ? Мӕ районы культурӕйы кусджыты рымбырд кӕн искӕдӕм, ӕмӕ сын ӕй бакӕс, мӕ сын ӕй бамбарын кӕн, куыд ӕй кӕнын хъӕуы, кӕд ӕй кӕнын хъӕуы. Ӕмӕ дзы фондз райстон, ӕмӕ нӕм ӕрцыдысты аивӕдты училищейы мӕ ахуыргӕнджытӕ. Ӕмӕ афтӕ рауадис ӕмӕ мын Алагиры хайад, культурӕйы хайад загътой, Майрӕмададжы хӕдзары дам ӕй скӕ, культурӕйы хӕдзары. Мӕй та уым нӕ куыста. Мӕ рцыдыстӕм уырдӕм, уый адӕмы ӕрӕмбырд кодта. Ӕмӕ йӕ куы федтон, уӕд хъуыды кӕн, ай зӕгъын, кӕмдӕр федтон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ афтӕ цалдӕр асины йеддӕмӕ нӕ уыдис сценӕмӕ схизынмӕ. Ӕмӕ дын уый фӕстӕ цалдӕр азы куы рацыди, уӕд мын афтӕ, уӕд та машинтыл куы фӕцӕйцыдтӕ, уӕд дам мӕхицӕн афтӕ зӕгъын, ацы чызгӕн, дам, ӕнӕракургӕ нӕй. Йӕхицӕн афтӕ скарста. Алыг кодта. Уый адыл Ӕмӕ иуӕй уыд амонд, о. Ӕндӕр хъӕубӕстӕ нӕ равзӕрстай, ды дӕр Майрӕмадаг равзӕрстай, ӕмӕ Римӕ гъер мах-иу арӕх федтам, тынг арӕх цыдыстут концерттӕм, театрмӕ. Иу ныхасӕй уӕ культурон программӕ-иу стыр уыди. Стӕй Владислав стыр аргъ кодта кӕддӕриддӕр аивады кусджытӕн. Уе ппӕтӕн дӕр. Ӕмӕ-иу уый дӕр ӕнӕзӕгъгӕ нӕй у. Хъыгагӕн у, ацыд не хсӕнӕй, фӕлӕ йын ды йӕ ном рох кӕнын нӕ уадзыс, Римӕ. Ахӕм аз ахӕм гуырӕн бон ын нӕ вӕййы, ӕмӕ ды ма рхъуыды кӕнай, кӕнӕ ӕмдзӕвгӕйӕ, кӕнӕ та газеты статьяйӕ, нӕ? Алы аз дӕр. Мӕнӕ уын ис рӕсугъд кӕстӕртӕ. Уыдоны кӕстӕртӕ. Ерӕз мӕнӕ уыдонӕй Каролинӕ ӕмӕ Владиславы зонын, ӕмӕ Римӕ афтӕ мбарын, ӕмӕ дӕ уыдон бынтондӕр ӕнкъард кӕнын нӕ уадзынц. Нӕ уадзынц, нӕ уадзынц. Нӕ хистӕр хъӕбулы хъӕбул та уый дӕр стыр ӕхсызгонӕй зӕгъдзынӕн. Асяш фӕци медакадеми ӕмӕ фӕндзӕм поликлиникӕйы дохтырӕй кусын райдыдта. Ӕнтыстджынӕй йӕ фӕци, тынг хорз бахуыр кодта. Ӕмӕ йӕ тынг фӕндыди мӕ хъӕбулы хъӕбултӕй, дам, мӕхи дӕр, дам, фӕндыди. Фӕлӕ, дам, мӕ хъӕбулы хъӕбултӕй исчи дохтыр куы суаид, зӕгъы. Мӕ Замирӕ хуыйны. Мӕ Замирӕ бахъуыды кодта. Мӕ, дам, ӕз мӕ бабайы тыххӕй хъуамӕ медакадемимӕ бацӕуон, мӕ йӕ фӕуон, ӕмӕ хъуамӕ хорз дохтыр суон. Ну, хорз дохтыр суыдзӕн, нӕ суыдзӕн, уый нырма. Уӕдӕ дызӕрдыг дӕр ма кӕн. Рим, гъемӕ уӕдӕ дӕ рӕсугъд бинонтӕн, дӕ рӕсугъд кӕстӕртӕн мӕнӕ нӕ равдысты лӕвары хуызӕн дӕ рӕсугъд зарджытӕй та иу. Табуафси. Дыууӕ баллоны цӕхӕрвӕриумӕ базыртыл сисынц базыртыл уарзт. Бӕрзонд уӕлӕрвтыл ӕрзилынц иумӕ, дуне сын фесты дидинты баст. Цы ис рӕсугъддӕр уарзӕтты цардӕй, диссагдӕр уымӕй, диссагдӕр нӕй. Бамбары зӕрдӕ зӕрдӕйы дардӕй, хурау ссудзынц уарзты зынгӕй. Цинты дунемӕ уӕздан хонгӕ кафт дыууӕ зӕрдӕйы рахоны уӕд. Сног та вӕййы уарзты тымбыл хъазт, сӕ уындӕй мидбыл бахуды зӕд. Ӕмӕ та диссаг дыууӕ баллоны ӕрзилынц арвыл, ӕрзилынц ног. Ногӕй та зӕрдӕ зӕрдӕйы хоны, иумӕ та нуазынц амонды ронг. Дыууӕ баллоны ӕрзилынц ног. Зӕрдӕ та нуазы амонды ронг. Дыууӕ баллонӕн нӕй хицӕнгӕнӕн, Тӕхӕнтӕн уысмӕ тӕхӕнт фӕрнӕй, Дзагуатӕ цухдӕр уарзты мигӕнӕн, Уарзтӕн фӕхицӕн дунейӕ нӕй. Дыууӕ баллоны тӕхӕнт фӕрнӕй, Уарзтӕн фӕхицӕн дунейӕ нӕй. Уарзтӕн фӕхицӕн дунейӕ нӕй. Йӕ мадӕлон ӕвзаг чи уарзы, уый ӕнӕмӕнг уарзы йӕ райгуырӕн бӕстӕ, йӕ адӕмы. Хабӕты Гӕджынаты Риммӕ хӕрзӕрыгонӕй ӕнӕуӕндон къахдзӕфтӕ кодта поэзийы. Фӕлӕ йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ зарджыты нымӕц ныр афтӕ бирӕ у, ӕмӕ сӕ йӕхӕдӕг дӕр зынтӕй банымайдзӕн. Дӕ абонӕй фӕрныгдӕр уӕд дӕ сомбон, Мыдыкъусау бӕркадджын хуынтӕ дӕтт. Ӕз йӕ арфӕ рӕзын, ӕз йӕ ныфсӕй цӕрын, Ӕмӕ бузныг мӕ мадӕн ӕз нымдгӕнгӕ зӕгъын. Йӕ рӕнхъытӕ сты аив ӕмӕ мидисджын. Уымӕ гӕсгӕ йын йе сфӕлдыстадӕн стыр аргъ кӕнынц аивадуарзджытӕ. Уый у, поэт цӕрӕнбонты кӕмӕ фӕцӕуы, уыцы арфӕйаг ныхас, уыцы стыр амонд. Мӕнӕн нана нӕртон уӕвын фӕдзӕхста, Мӕ зӕрдӕ-иу мын чиныгау фыста, Фыдӕлты фарн дӕ уды дарын базон, Ӕмӕ дын уӕд цӕрын уыдзӕн ӕнцон. Размӕ! Размӕ фидӕн фӕндӕгтӕм, Сидыны зӕлланты рӕзгӕ фырттӕм, Махстӕм нӕ сомбоны стыр кад, Махстӕм нӕ йӕ ныфс, йӕ бӕркад. Риммӕ у бирӕ зарджыты ныхӕсты автор, фыссы иронау ӕмӕ уырыссагау дӕр. Уыцы зарджытӕ сӕ репертуары сты куыд зындгонд артисттӕн, афтӕ ӕрыгон суинаг зарӕггӕнджытӕн дӕр. Чызджы зӕрдӕ ӕмбараг у, хъуысы мӕнмӕ йӕ къӕхты хъӕр, Мӕ удыхай куырттатаг у, нывонд ын у мӕ чындздзон сӕр. Фыдыбӕсты ӕз дӕн мӕ цин хӕссын, Зӕрдӕбынӕй дын чызг лӕггад кӕны. О Мады Майрӕм, кувын дӕм кувын ныр, Риммӕ у ӕппӕт Уӕрӕсейы авторты ӕхсӕнадон змӕлды архайӕг. Хабӕты Гӕджынаты Риммӕ стыр хъомыладон куыст кӕны Ӕппӕтдунеон ӕхсӕнадон змӕлд Иры Стыр Ныхасы сылгоймӕгты комитеты сӕргълӕууӕджы хӕдивӕг уӕвгӕйӕ. Ахӕм адӕймаг у, ӕмӕ алы хъуыддаг дӕр хъуамӕ дӕ кӕронмӕ рахӕццӕ кӕна. Стӕй ацы сылгоймаджы ӕз мӕстӕй никуы федтон. Мидбыл худгӕйӕ, фӕлмӕн ныхас, зӕрдӕмӕдзӕугӕ ныхас. Мӕхер афтӕ гыццыл цыдӕр исты хъуыддаг куы вӕййы, Римӕ зӕгъын, ам куыд у, уый тынг хорз у, уый дӕр афтӕ бакӕндзыстӕм, афтӕ. Ӕмӕ нын ӕрфӕлмӕн вӕййы хъуыддаг чи у, ахӕм адӕймаг у. Стыр ныхасы фарсмӕ рлӕугӕйӕ, сылгоймӕгты комитеты мидӕг ӕнӕвгъауӕй дӕтты йӕхи ирон адӕмӕн. Римӕ куыд уарзы Ирыстон, хъуамӕ афтӕ уарза алчидӕр. Ӕмӕ йӕхимӕ ӕлвасы адӕмы. Фыссы Ирыстоныл, Ирыстоны уарзон адӕмыл, рӕзгӕ фӕлтӕрыл, сӕ хъӕбултыл. Иу ахуырадон дӕр нал ныууагътам, кӕцыйы нал уыдыстӕм Римӕимӕ. Уарзы сывӕллӕтты ӕмӕ йӕ зӕрдӕ риссы райсомы боныл. Ӕгайтма ахӕм сылгоймагимӕ мах базонгӕ стӕм, кусы немӕ ӕмӕ йын ноджы фылдӕр бантысӕд. Римӕ, ды куыд ӕцӕг патриот, нӕ хъӕбатыр лӕппутӕ дӕлӕ уыцы хӕсты архайынц ӕмӕ цалдӕр зарӕджы дӕм ины уыцы темӕйыл ӕмӕ мӕ фӕнды рӕсугъд зарӕг уын мӕнӕ Миланаимӕ ис Томайты «Возвращайтесь», зӕгъгӕ, нӕ? Ӕмӕ уыцы зарӕг дӕр ныртӕккӕ уыдзӕн ӕнӕмӕнг нӕ эфиры, фӕлӕ куыд райгуырди уыцы зарӕг та? Тынг хорз фарст у уый, уӕлдайдӕр та абоны рӕстӕджы. Уыцы зарӕг та райгуырдис афтӕмӕй, ӕмӕ мӕнӕн мӕ мадызӕнӕг ӕфсымӕр Костяйӕн уыдис иунӕг лӕппу. Ӕмӕ хиуырдӕм йӕхи аппӕрста, ӕз уым хъуамӕ уон, ӕз уым хъуамӕ ирон фӕсивӕдӕй бирӕ ис. Гӕджынаты Чермен мӕ хиуырдӕм йӕхи аппӕрста ӕмӕ тынг хъӕбатырӕй дзы йӕхи равдыста. Фӕлӕ нӕм уалынмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фараст мӕйы фӕстӕ, 10 мӕйы фӕстӕ махмӕ дӕр сыхъуысти уӕззау хабар. Уӕззау хабар. Ӕмӕ уый размӕ дӕр ма ныффыстон цалдӕр зарӕджы ахӕмтӕ. Фӕлӕ уӕд бынтондӕр, бынтондӕр. зӕрдӕйы иннӕрдӕм хызти уыцы темӕ. Ӕмӕ раздӕр сфӕнд кодтон ирон иронауӕй ныффыссын, фӕлӕ, зӕгъын, уым Ирыстонӕй канд ирон лӕппутӕ не сты, стӕй уым ӕнӕхъӕн Кавказӕй, уым ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейы фӕсивӕд, уым мӕнӕ Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ, зӕгъын, раст нӕ уыдзӕни, иуӕй иронау дӕр та фӕстӕдӕр ныффысдзынӕн сӕрмагондӕй Черменӕн йӕхиуыл, фӕлӕ, зӕгъын, уырыссагау ӕй ныффыссон, уадз мӕм. Мӕ куыд раст ахъуыды кодтай, нӕ? Мӕнӕ эфиры размӕ Миланӕимӕ ныхас кодтам, ӕмӕ ныртӕккӕ дыккаг хатт та йын радтой, нӕ? Кады кады грамотӕ Колокольцев ын рарвыста йӕхӕдӕг. Мӕскуыйы. О, Мӕскуыйы. Йӕ зӕрдӕмӕ, дам, тынг фӕцыд Йосы зарӕг ӕмӕ йын дыккаг хатт саккаг кодтой, нӕ? Фыццаг хатт, дам, Колокольцев залы бадти ӕмӕ, дам, урӕдта, урӕдта йӕхи, стӕй, дам, мӕнӕ афтӕ скодта, ӕмӕ, дам, йӕм кӕугӕйӕ фӕхъуыста, уыйбӕрц, дам, ахъардта йӕ зӕрдӕйы, йӕ туджы, ӕмӕ йын уӕд фыццаг къӕпхӕны диплом сӕрвыста Колокольцев уырдыгӕй. Ныр та мӕнӕ мӕм цалдӕр боны размӕ дзуры Римӕ, диссаг, дам, дын радзурон. Ныр та, дам, мын дыккаг къӕпхӕны диплом сӕрвыста, мӕ та, дам, Колокольцев. Бахъардта зарӕг. Уыйбӕрц. Ӕмӕ мӕнӕ йӕ сӕргонд куыд у «Возвращайтесь», зӕгъгӕ, нӕ Йосы ныхас уӕдӕ Хуыцаумӕ фехъуысӕд ӕмӕ сӕ мӕнӕ тынг бирӕ ма дзы ис фӕсивӕд, уӕлдай дзы нӕу ирон лӕппутӕ сты, нӕ сыхаг республикӕты, Уӕрӕсейы. Цы уӕлдай уӕлдай дзы нӕ ӕз дӕр хъӕбул иу у. Ӕмӕ се ппӕт дӕр куыд сыздӕхой тагъд рӕстӕджы. Звезды в небе проснулись опять, Посылая на землю покой. Лишь бойцы на дозоре не спят, Заслоняя отчизну собой. Где-то в дальней сторонке родной Мамы, мамы ночами не спят, Смотрят в небо с тоской и мольбой. У окна до рассвета стоят. Возвращайтесь, возвращайтесь, дома любят вас и ждут. Мать земля и край родимый вам удачу принесут. Возвращайтесь, возвращайтесь, дома любят вас и ждут. И с любовью, и с надеждой мамы вас к груди прижмут. И с любовью, и с надеждой мамы вас к груди прижмут. Ты отчизна, поверим, поверим, Честь и славу они пронесут. Ведь сыночки мужчины теперь, Они к правде сквозь терни пройдут. Мир настанет, ненастья пройдут. Вновь подснежники теплой весны Вдоль окопов бойцов зацветут. Они соком весенним полны. Возвращайтесь, возвращайтесь, дома любят вас и ждут. Мать земля и край родимый вам удачу принесут. Возвращайтесь, возвращайтесь, дома любят вас и ждут. И с любовью, и с надеждой мамы вас к груди прижмут. И с любовью, и с надеждой. мамы вас к груди прижмут. Возвращайтесь, возвращайтесь, дома любят вас и ждут. Мать земля и край родимый вам удачу принесут. Возвращайтесь, возвращайтесь, дома любят вас и ждут. И с любовью, и с надеждой к сердцу мамы вас прижмут. И с любовью, и с надеждой к сердцу мамы вас прижмут. Возвращайтесь, родные. Рима, мӕн дисы цы фтауы, кӕд ахуыргӕнӕджы дӕсныйад равзӕрстай, нӕ? Ӕмӕ дӕ царды фылдӕр бонты фылдӕр азтӕ ӕрвитыс сывӕллӕттимӕ, нӕ? Уӕд ма ӕмдзӕвгӕтӕ та кӕд фӕфыссыс? Ӕхсӕв фынӕй нӕ кӕныс ӕви? Уыцы фарст мӕм тынг арӕх дӕттынц, фӕдӕттынц. Уый та зӕгъдзынӕн афтӕ. Мӕнӕн ахуыргӕнӕг суӕвын дӕр мӕ фӕндыди, фӕлӕ уый фӕстӕдӕр. Фӕлӕ цалынмӕ скъолайы ахуыр кодтон, уӕдмӕ та мӕ фӕндыди нӕ ирон паддзахадон академион театры актрисӕ суӕвын. Ӕмӕ тынг арӕх-иу ӕмӕ рарвыстой мӕнӕ ӕркастытӕм, конкурс ӕркастытӕм. Ӕмӕ тынг арӕх ӕрцахстон фыццаг бынӕттӕ. Мӕнӕ Фатимӕйы монологӕй дӕр скъолайы ӕрцахстон фыццаг бынат. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фӕлӕ уӕды рӕстӕджы цӕмӕндӕр Гьер ме фсымӕртӕм, мӕ бинонтӕм мӕ нана дӕр загъта, ӕз уый цы бон фехъусон. Мӕ хӕдзары артист нӕ уыдзӕн. Ахӕм бинонтӕ-иу бирӕ Ӕмӕ уый уӕртӕ сывӕллон чызгмӕ дӕлӕ Мӕскуымӕ ацыди, мӕ зӕрдӕ атондзӕн, мӕ фсымӕртӕ дӕр мӕ чи уадзы. Сӕ бафӕндыд, нӕ? Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, баззади мидӕгӕй, нӕ? Ӕмӕ ратыдта, зӕгъон, ӕви зарджытӕм. Германа студент уӕвгӕйӕ уыди ӕви уый фӕстӕ ды уыдтӕ вокалон-инструменталон къорд уыд ӕви ансамбль уыд? Цопойты Валодяйы скодта рухсаг Цопойты Валодя. Ӕмӕ нӕм ӕрбацыди, уӕд мах фӕстаг курс ахуыр кодтам, мӕ училищемӕ ӕрбацыди, ӕмӕ йӕхицӕн Мадинӕ хуынди. аивадон къорд Мадинӕ. Ӕмӕ нӕм афтӕ директор, дам, уым дзуры, ӕмӕ нӕ уроктӕй ракодтой иу-дыууӕйӕ. Ӕмӕ директор, зӕгъгӕ, мӕ фӕтарстӕн, зӕгъ, нӕллах, цымӕ цы хабар у, зӕгъгӕ. Ӕмӕ нӕ бакодтой иу ранмӕ, ӕмӕ дын кӕсын, Валодяйы зыдтон уый размӕ дӕр, йӕ цӕгъдтытӕ тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыдысты. йӕ аивад. Ӕмӕ айдӕр уым мысын цымӕ цы у. Ӕмӕ нын ахуыргӕнӕг бамбарын кодта, нӕ куратор, мӕнӕ, дам, ӕй Усоппойты Валодя, ӕмӕ, дам, кӕны ахӕм вокалон къорд, дам, Ирыстоны нӕма уыди. Мӕ, дам, ӕй фӕнды вокалон къорд скӕнын, мӕ, дам, ӕртӕккӕ мӕнӕ прослушивание кӕй хонынц, афтӕ, дам, ын скӕндзӕн, мӕ, дам, йӕхицӕн равзардзӕн уырдӕм чызджытӕ. Ӕмӕ ӕз мӕт кӕнын байдыдтон, Аллах, Аллах, зӕгъын, зӕгъгӕ ма ӕз ӕртыккаг уыдтӕн. Ӕмӕ мын цыдӕриддӕр загъта, уыдон тынг ӕнтыстджынӕй акодтон, мӕ дам дымккаг кӕмӕй, мӕ зӕнгӕджынатӕй, ӕмӕ мӕ ныффыста. Ӕмӕ афтӕмӕй нын скодта расписани. Мӕ уым аивӕдты училищейы йын радих кодтой рӕстӕг, бынат, Ӕмӕ-иу фыццаг репетицитӕ уым кодтам. Ӕмӕ афтӕмӕй, афтӕмӕй. Цалӕй уыдысты? Фондзӕй. Фондзӕй, фондз чызджы, нӕ? Ӕмӕ афтӕмӕй уайтагъддӕр айхъуысти Ирыстон, Ужегов уыди уӕд, министр культуры. Ӕмӕ нын бирӕ хӕттыты грамотӕтӕ, дипломтӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй Ирыстоны ӕрцахстам, уый фӕстӕ регионты ӕрцахстам фыццаг бынӕттӕ, уый фӕстӕ Мӕскуыйы. Мӕ уӕд цавӕр зарджытӕ кодтат уӕд? Ӕхсар лӕг Ӕхсары сфӕлдыстадӕн ӕз Чеджемты Ӕхсары сфӕлдыстадӕн ӕз цы аргъ кӕнын, уый мӕнӕ ныхӕстӕй дӕр ӕй мӕ бон зӕгъын нӕу афтӕ. Ӕмӕ Валодямӕ Валодя та музыкӕ фыста, дзӕбӕх музыкӕ, нӕ? Тынг, тынг бирӕ ныффыста, бирӕ. Болгарийы уыдис Дни литературы и искусства, ӕмӕ нӕ Мӕскуыйы та арвыстой Йордӕм. Ӕмӕ йом дӕр нӕ вокалон къорд Мадинӕ. Рима, Герма, ӕрӕджы дзырдтай ӕмӕ истӕм ахӕм хорз фӕнд ӕмӕ уыцы сылгоймӕгты ногӕй ӕрӕмбырд кӕнон, зӕгъгӕ, цӕмӕй иумӕ зарӕг та ныффыссӕм, зӕгъгӕ, ӕмӕ Кеуй дӕ къухы куы бафтид, тынг хорз. Уыдон мах дыккаг бон ардӕм ӕрбахондзысты. Мӕнӕ Гӕзӕрты Зоя мын загъта, ссардзынӕн, дам, уын ӕруӕды зарджытӕ, гӕнӕн нӕй мӕ, дам, ма уой мӕнӕ йӕ фонды. Ӕмӕ уӕдмӕ та сӕ, хъыгагӕн, иу дзы нал и, иннӕтӕ сты. Ӕмӕ сӕ стыр ӕхсызгонӕй ӕрӕмбырд кӕндзынӕн. Дӕуӕн ис бӕрзонд хъӕлӕс, нӕ? Ахӕм дыккаг. Дыккаг хъӕлӕс. Второй голос. О, фӕлӕ дын афтӕ лыстӕгӕй куы сисыс, лыстӕгӕй уӕддӕр рӕсугъд вӕййы. Абон Иры стыр бӕрӕгбон, о, бӕрӕгбон, о. Адӕмы фарныл баст у куывды бон, о, куывды бон, о. Цӕй ма хорз адӕм Хуыцауы бонтӕн ӕскӕнӕм тымбыл хъазты. Нӕртон фӕндыры ӕвӕрд ис царды ӕнусон буц уарзтӕй. Мӕ уарзон адӕм мемӕ ныззарут, о, ныззарут, о. Амонды фӕзмӕ фӕндаг ӕссарут, о, ӕссарут, о. Уӕртӕ ма акӕсут тасгӕ-уасгӕ, цы чызг ӕрзылди, гъей. Сауӕрфыг лӕппу къахкъухтыл кафгӕ уайтагъд фӕзынди, гъей. Амонд агур сагсур фӕсивӕд, о, фӕсивӕд, о. Рахонут чызджыты нӕ уӕздан хъазтмӕ, о, нӕ хъазтмӕ, о. Нӕ нӕртон симдӕй рӕсугъд фидӕнмӕ ӕскӕнут рухс фӕдӕй. Ирон хонгӕ кафт дыууӕ зӕрдӕйы ахоны уарзтмӕ, гъей. Фарны хорзӕх къӕбицы ӕфсинтӕм, о, ӕфсинтӕм, о. Ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм кувинӕгтӕм, о, кувинӕгтӕм, о. Фыдӕй нын баззад зӕрдӕйӕ кувын рухс уӕлӕрвтӕм, гъей. Куывды зӕлдаг бон ӕртӕ дзыхӕттӕн ӕвдисӕнтӕ стӕм, гъей. Царды хурӕй дуне ӕфсӕдӕд, о, ӕфсӕдӕд, о. Уарзты хорзӕх амонд ӕрхӕссӕд, о, ӕрхӕссӕд, о. Хистӕрты куывд нын Хуыцаумӕ хъуысӕд, фарн ӕрхӕссӕд, эй. Фыдӕлты цытыл кӕстӕр ӕфтауӕд, намыс ӕфтауӕд, эй. Абон Иры стыр бӕрӕгбон, о, бӕрӕгбон, о. Адӕмы фарныл баст у куывды бон, о, куывды бон, о. хорз адӕмы Хуыцауы бонтӕн ӕскӕнӕм тымбыл хъазты. Нӕртон фӕндыры ӕвӕрд ис царды ӕнусон буц уарзты. Амон бӕрӕгбон, гъей, о, бӕрӕгбон, гъей. Рима, герма музыкӕ дӕр афыссыс, нӕ? О. Уӕлдайдӕр мӕнӕ сывӕллӕттимӕ кусыс ӕмӕ куыд зонӕм, афтӕмӕй уын Евгений Воложанинимӕ та рацыд чиныг, нӕ? Воложанинимӕ аивӕдты училищейы ахуыр кодтам иумӕ. Уый мӕ курсы нӕ уыдис, мӕ хайады дӕр нӕ уыдис, фӕлӕ фӕлӕ нын цӕмӕндӕр хиум афтӕ тынг ӕхсызгонӕй-иу амбӕлдыстӕм, ӕмӕ-иу ӕз тугӕй ирон нӕ уӕвгӕйӕ, нӕ, афтӕмӕй-иу куы бадтӕн ӕмӕ-иу ахуыр куы кодтон, нӕ, исты, уӕд-иу иу дыууӕ къласы ӕддӕдӕр цагъта, ӕмӕ-иу ын ӕз йӕ цагъд базыдтон. Ӕмӕ мӕм-иу диссаг касти, ӕмӕ ацӕуон, ме мбакӕсон. Ёй та Женя у, ӕвӕццӕгӕн. Ме сабыргай дуар бакодтон, бады та ӕмӕ хъуыды кӕны ирон ирон мелодитӕ. Ӕмӕ-иу афтӕ уыди, мӕ-иу мӕ ахуыр кӕнын ныууагътон, мӕ-иу дуар раз афтӕ хъуыстон майы хъыгдарон. Уыйбӕрц рӕсугъд ын уадысты. Стӕй уый фӕстӕ мӕнӕ ахуырады министрады кусын куы райдыдтон, уӕд-иу районтӕм куы ацыдыстӕм, уӕд мын-иу уайдзӕфтӕ мын-иу кодтой, Римӕ, хер фыссыс зарджытӕ алкӕмӕн, уый дам хорз у. Фӕлӕ скъоладзаутӕ сӕ къухмӕ, нӕ къухмӕ цы райсӕм, уый нӕм нӕй. Ӕмӕ мӕм уый худинаг ӕркасти. Ӕмӕ сбадтӕн ӕмӕ ныффыстон дыууадӕс, дыууын цыппар зарӕджы. Ныффыстон, мӕ хъуыды кӕнын райдыдтон, ныр композитор, ныр мелодитӕн мын чи, мӕнӕн ӕппындӕр рӕстӕг нӕ уыд уыцы рӕстӕджы, мӕ дын Женямӕ бадзырдтон, о, дзургӕ дӕр мӕм афтӕ кӕны, Римочка, Римочка, зӕгъгӕ мӕ йын ӕххӕстӕй йын нӕй, мӕ хъуыды зӕгъгӕ дӕр нӕма кодтон, афтӕмӕй дын афтӕ. Все понял, все понял, бамбӕрстон дам дӕ, райсом дам кӕдӕм дӕм ӕрбацӕуын. Ӕмӕ зон мӕнӕ министрадмӕ ӕрбацу, ӕхсӕзмӕ кусын, ӕхсӕз сахатӕй фараст дӕсмӕ иу фӕбадтыстӕм. Мӕ сӕ уайтагъддӕр скодта. Уӕд та Дыгуры районтӕм ацыдыстӕм, мӕ та мын уым дӕр ахӕм ныхас загътой. Дигоронау. Ӕмӕ Лӕгкуты Розӕ куыста мемӕ министрады. Ӕмӕ ӕмбаргӕ дӕр алцыдӕр дыгуронау, фӕлӕ фысыны бӕрц мӕ ныфс нӕ хастон, мӕ Розӕйӕн афтӕ зӕгъын, Розӕ, хер ды мӕнӕ дӕ райгуырӕн уыцы дыууӕ районы уарзыс ӕви нӕ уарзыс, уый зӕн йе рабӕрӕг уыдзӕн. Мадам, мӕнӕ зӕгъын, ацы зарджытӕ дыгуронмӕ раив. Ӕмӕ йемӕ бирӕ фӕбадтӕн, уымӕн ӕмӕ уый ӕнхъӕлдта, уым размер бахъахъхъӕнын хъуыдис. Уым рифмӕ, уым размер бахъахъхъӕнын хъуыди. Мӕнӕ хорз, дам, мӕн иу цалдӕр боны фӕстӕ мӕ цуры авӕрдта Адон зӕгъын, на, Роза зӕгъын, афтӕ ӕнцонӕй дын нӕ рауай. Ӕмӕ уӕд йемӕ фӕбадтӕн, мӕ сыл фӕархайдта, мӕ сӕ скодта. Диссаджы чиныг у, сывӕллӕттӕн ӕхсызгондзинад хӕссы. Римӕ, стӕй ма дӕ репертуары ис бирӕ зарджытӕ мады тыххӕй. Ӕмӕ хиом дӕр ӕз цӕуыл дис кӕнын. Иу зарӕг дын иннӕйы хуызӕн нӕ вӕййы, уымӕн ӕмӕ кӕд темӕ иу у, мады темӕ, уӕддӕр ды ссарыс хиомдӕр та ӕндӕр ныхӕстӕ, ам дӕр та ӕндӕр ныхӕстӕ. Ӕмӕ куыдӕй дын ӕнтысы уый? Ер ӕцӕгӕйдӕр мын уый канд мӕнӕн нӕ, фӕлӕ алы адӕймагӕн дӕр уый у тынг ахсджиаг темӕ. Ӕмӕ ӕртӕккӕ дӕр мӕхӕдӕг сӕ ныффыстон, нӕ, цалдӕр мын сты мады зарджытӕ. Фӕлӕ та сӕ, зӕгъӕм, мӕнӕ сӕ зарынц радио Аланийы. Мӕнӕ зарынц мӕхи зарӕг. О, та мӕ хъуыр сых кӕны, ӕрдӕр мӕ зӕрдӕ уынгӕг кӕны. Хёйбӕрц ахсджиаг мын у хёй мады темӕ ӕмӕ. Ер, зӕгъӕм, цыдӕр ӕнкъарӕнтимӕ ӕрбадтӕн, нӕ, иу зарӕг фыссын, уӕд мын уыцы ӕнкъарӕнты, стӕй иннӕ хатт та бынтон ӕндӕр ӕнкъарӕнтимӕ, иннӕ хатт та йӕ мысгӕ фӕкӕнын, куыд тынг ӕй мысын. Иннӕ хатт та дзы бӕргӕ фылдӕр дын мӕ бон мӕ къухы куы бафтыдаид, ӕмӕ дзы уӕд та мӕ къухы цы нӕ бафтыди, уыдоны тыххӕй уыцы дунемӕ хатыр фӕкурын. Афтӕ мын алы Дӕ рӕсугъд ӕнкъарӕнты руаджы цал ныййарӕджы барӕвдауыс уыцы зарджытӕй. Римӕ, мӕнӕ нӕ равдысты архайы абон ӕрыгон, курдиатджын зарӕггӕнӕг Габойты Максим. Хеой дын кӕны дӕ зарджытӕй иу мады зарӕг, нӕ? Зӕххон зӕд, зӕгъгӕ, афтӕ схуыдта. Ӕмӕ уыцы рӕсугъд зарӕгмӕ байхъусӕм хер. Табуафси. Хур рӕвдауы алкӕйы боны рухсмӕ кӕд, мад та бон уа, тар ӕхсӕв. О, куыд фесты зӕд! Уый хъӕбулы амондӕн судзы зӕрдӕйы цырагъ. Мады уарзтӕн дуне ницӕмӕй ис аргъ. Ныййарӕг мад мӕ зӕххон зӕд, мӕ фыццаг дзырд, мӕ царды фӕд. Дӕ уд дӕ фӕлмӕн хъарм сурӕт, мӕ фӕндиаг фӕуӕд. Кӕд ис зӕххыл дыууӕ хорзы, сӕ фыццаг у уӕд уарзон мад, уый лӕварӕй дунейы алчи фены цард. Мад у зымӕгондӕр хуры цӕст, йӕ хъармӕй дӕн ӕфсӕст. Йӕ риуыл ыскъуыны тыхсын, уӕд айсӕфы мӕ зын. Арвиты мӕ арфӕ буц мадмӕ, зӕрин мыртимӕ зарӕджы, табугӕнгӕ баззайа йӕ ном мӕ кадӕджы. О, дунейы иу хъӕбул, кӕд бафыста йӕ мады хӕс, фӕнды мӕ курын дӕу, Хуыцау, дыккаг куы уаин ӕз. Куыд ферох кӕны хъарм хуыссӕн, хъӕбул хӕсгӕйӕ алы мад, бинонтӕн уый ӕнӕвгъауӕй нывонд кӕны йӕ цард. Рӕзгӕ фӕлтӕримӕ удуӕлдай фӕллой чи кӕны, сывӕллоны курдиат райхалыныл чи архайы, ӕфсарм, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадыл сӕ чи ахуыр кӕны, ахӕм ӕвзӕрст адӕймӕгтӕй иу у Хабӕты Гӕджынаты Римӕ. Алы адӕймаджы цардвӕндаджы дӕр ахуыргӕнӕгӕй бирӕ аразгӕ вӕййы. Республикӕ Цӕгат Ирыстон-Аланийы сгуыхт ахуыргӕнӕг Хабӕты Гӕджынаты Риммӕ йӕ хъомылгӕнинӕгты ӕрмӕст зонындзинӕдтӕм нӕ разӕнгард кӕны, ӕвзӕрын сӕм кӕны фидар удыхъӕды миниуджытӕ. Зӕрдӕ сын бауарзын кӕны мадӕлон ӕвзаг, хоны сӕ поэзийы бӕрзӕндтӕм. Мӕ зӕрдӕйы ӕз бавӕрдтон ирон дзырд, ӕмӕ йӕ хонын удхосы куырдадз. Мыдадз цырагъ ын аргъуаны ыссудзын. Ныр мах стӕм йӕ удхосӕн ӕвдадз. Ӕвзаг нын баззад рагфыдӕлты фарнӕй, Лӕгӕвзарӕнты не сси уый цагъар. Сӕрибар систа амондӕн йӕ хуынӕй, Ысуагъта хӕхты зӕрдӕйы ӕвзар. 11 азы мыл цыди, афтӕмӕй базонгӕ дӕн Риммӕ Цӕраевнӕимӕ. Мӕ аст азы фӕцыдтӕн йӕ ирон ӕвзаджы дӕсныты къордмӕ. Риммӕ Цӕраевна у фӕлмӕнзӕрдӕ адӕймаг, стӕй хъӕрӕй дӕр никуы сдзырдта, ӕмӕ йӕм хъус ӕмӕ хъус зондджын адӕймаг. Мӕ у разӕгъгӕ мӕнӕн сылгоймаджы дӕнцӕг. Йӕ ахуыргӕнинӕгтӕ арӕх свӕййынц уӕлахиздзаутӕ республикон ӕмӕ ӕппӕтуӕрӕсеон ерысты. Ӕмӕ сӕм диссаг кӕсы, Кӕд ӕмӕ хъӕлдзӕгдзинады тыххӕй дзурыс, уӕд хъуамӕ дӕ, дӕ цӕсгом дӕр уыцы хъӕлдзӕгдзинад ӕвдиса. Мӕнӕ цас дзӕбӕх адӕм ис! Ныртӕккӕ уын мӕхи тыххӕй иу диссаг радзурдзынӕн. Уалынмӕ дын мӕм дуары хойын ӕрбайхъуыст. Уый та ма зӕгъын, цымӕ чи у? Кӕй та зӕгъын, цымӕ йӕ дзӕгъӕл къӕхтӕ ӕрбахастой? Мидӕмӕ, зӕгъын, мидӕмӕ рахиз! Уый уӕнгты кӕд ӕрбахӕццӕ дӕ, уӕд. Рацыдтӕ мӕ хъуырты залын. Риммӕ Цӕраевни хӕццӕ мӕн базонгӕ кодта журнал «Ногдзау-и» сӕйраг редактор Сӕлбити Тасолтани кизгӕ Дианӕ. Хеуодӕй ардӕмӕ ба Риммӕ Цӕраевни хӕццӕ нӕ кӕрӕдзебӕл хъӕбӕр ӕновуд иссан, ӕрбамӕ хонидӕ, хъӕбӕр ӕргеудтӕмӕ еу байзайанӕ. Нӕхе рӕвдзӕ кодтан аллихузон ӕркаститӕмӕ. Айдагъ мын карити хӕццӕ нӕ архайы, фал ма бунтон кӕстӕр сувӕллӕнттӕ ка ӕй, уони хӕццӕ дӕр. Ма айдагъ е дӕр цӕййаргъӕй, мӕн хузӕнттӕмӕ дӕр куд иссеруй над ӕма кӕстӕртӕмӕ дӕр над куд иссеруй, уомӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕхе талантитӕ гъӕуй уруссагау зӕгъдзинан. Йӕ бирӕ фӕллойы тыххӕй дӕсны ахуыргӕнӕг хорзӕхджынгонд ӕрцыд бирӕ кады гӕххӕттытӕ ӕмӕ нысантӕй. Римӕ Цӕраевна ӕй ӕцӕг ирон силгоймаг, удта сувӕллон ба зӕрдӕмӕ дарагӕй ӕй. Айдагъ нин ӕмдзӕвгитӕ кӕсун нӕ амудта, фал ӕма царди Царди дӕр нин берӕ цидӕртӕ фенхус кодта, ахид нин ӕрбахӕссидӕ йӕ хӕццӕ ирон ӕгъдӕутти киунугутӕ, ма нин райдайидӕ амонун. Ма ин мӕ зӕрдӕ зӕгъуй, цӕмӕй ӕ хъаурӕ махӕн ке дӕттуй, ейбӕл авд-авдемӕ ефтуйӕд. Цӕй балцы зарӕг арвы риумӕ сисӕм, Рӕстдзинадӕн ирон кадӕг кӕнӕм. Ӕмӕ йын сыстӕм, бакувӕм Хуыцаумӕ, Йӕ тырысайыл фидардӕр хӕцӕм. Ирон дзырдӕн йӕ сӕрӕй барст куывдмӕ фыдӕлты арфӕ амондау хӕссӕм. Бирӕ конкурсты-иу архайдтам нӕ къордимӕ. Ис мӕм бирӕ кады гӕххӕттытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ уый дӕр Риммӕ Цӕраевнӕйы ӕххуысӕй. Къорд азы размӕ Риммӕ Турчы цӕрӕг ирон адӕмы фӕндонмӕ гӕсгӕ, куыд фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг, афтӕ хуынд ӕрцыд Стамбулмӕ. Ирон ӕвзагыл цӕфтауынӕй уӕлдай ма уыдис ирон кӕфтытӕ вӕрӕг дӕр, стӕй фӕндырӕй цӕгъдыны ахуыргӕнӕг. Ирон фӕсивӕдимӕ зӕрдиагӕй кӕй бакуыста, хорз фӕд кӕй ныууагъта ӕндӕр бӕстӕйы, уый тыххӕй йын бирӕ арфӕтӕ фӕкодтой Турчы цӕрӕг ирон адӕм. Римӕ, хъазуатон фӕллой кӕныс ды Ирыстоны сабитимӕ. Уый ӕнцон нӕу, уый чи не мбары. Йӕхӕдӕг сывӕллӕттимӕ чи нӕ куыста, уый йӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ бамбардзӕн. Фӕлӕ дӕ мах тынг хорз ӕмбарӕм, ӕнцон куыст нӕу, фӕлӕ уӕддӕр ды иу бон дӕр афтӕ нӕ загътай, мӕ бон нал у, мӕ мӕнӕ мӕ фӕллад суадзон, зӕгъгӕ. Нырма, нырма уал у, фӕлӕ ӕз сывӕллӕтты уыйбӕрц уарзын. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уарзин уыйбӕрц, афтӕ зӕрдӕйӕ. Сӕхӕдӕг дӕр мын дзуапп куы нӕ дӕттиккой уыцы уарзондзинадӕн, уӕд. Ӕмӕ йе... Уыцы уарзондзинӕдтӕ разӕнгард кӕны, нӕ? О, о, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕмӕ ер мӕнӕ исты ногдзинад куы бахӕссин, ёй мӕ тынг фӕндыдис. Ер ахуырады министрады 20 азы фӕкуыстон, мӕ уырдыгӕй куы рацыдтӕн сывӕллӕттимӕ кусынмӕ, уӕд зӕгъын, исты ногдзинад куы бахӕссин ахуырадмӕ, зӕгъгӕ. Ӕмӕ не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, Хетӕгкаты Къоста сӕрмагондӕй сывӕллӕттӕн кӕй ныффыста ӕмдзӕвгӕтӕ, уый хӕрзӕгкурӕггаг с доброй вестью, афтӕ йын хуынди, хӕрзӕгкурӕггаг ӕй схуыдта. Мӕ цы ӕмдзӕвгӕтӕй уыдон фӕскуыст иу уыдоныл фӕбадтӕн, ӕмӕ уыдоныл афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ цалдӕр ма мын дзы баззад, фӕлӕ уыдоныл дӕр кусдзынӕн дарддӕр. Мӕ се ппӕтыл дӕр скодтон мелодитӕ. Ӕмӕ йе сывӕллӕттимӕ зонӕм ӕй алы аз дӕр фынддӕсӕм май фӕбӕрӕг кӕнӕм, октябры, фынддӕсӕм октябры фӕбӕрӕг кӕнӕм Къостайы гуырӕнбон. Ӕмӕ сӕ уӕдмӕ бацӕттӕ кӕнӕм. Ӕмдзӕвгӕйы хуызы дӕр ӕмӕ сын афтӕ фӕзӕгъын, цалынмӕ мын сӕ ӕмдзӕвгӕйы хуызы иууылдӕр сахуыр кӕнат, уӕдмӕ зарӕджы кой нӕ. Ӕмӕ сӕ уый афтӕ разӕнгард кӕн, афтӕ сдиссаг вӕййы, кӕд зардзыстӕм, кӕд зардзыстӕм, зӕгъгӕ, мӕнӕ сӕ куы сахуыр кӕнат фондзы онг, гъеуӕд. Диссаг, Рим, диссаг ма уыд дӕ балц Туркмӕ. Ӕз мӕхи цӕстӕй федтон, ды Турчы цӕрӕг ирон адӕмы сывӕллӕтты ды куыд сахуыр кодтай иронау дзурын дӕр ӕмӕ зарын дӕр, уый диссаг у. Тызмӕгӕй мӕм ма кӕс, мӕ фыды зӕронд. Дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс мӕ зӕрдӕйы конд. Йӕ фыды фӕндиаг кӕм вӕййы фырт дӕр, лӕппуйӕ рӕдзиаг нӕ вӕййы ӕвзӕр. Фӕхудӕнт мыл галтӕ, ды се мбал нӕ дӕ. Мӕ гутон, мӕ галтӕ, мӕнӕн дӕр цӕттӕ. Мӕгуырӕй мын ма тӕрс, мӕ фыды зӕронд, дӕ зӕрдӕмӕ ма хӕсс мӕ зӕрдӕйы конд. Цӕйут, ӕфсымӕртау, раттӕм нӕ къухтӕ, абон кӕрӕдзимӕ Ир лӕппутӕ, скӕнӕм нӕ тырыса дзыллӕйы номӕй, рухсмӕ ӕнӕзивӕг цомут ӕнгомӕй. Ахуырады министрады куыстон, афтӕмӕй мӕ улӕфты рӕстӕг ӕрхӕццӕ ис, ӕмӕ мӕ нӕхи санаторимӕ, зӕгъын, иу гыццыл мӕ фӕллад суадзон, зӕгъгӕ, мӕ Ӕвӕццӕгӕн, къуыри дӕр дзы нӕма фӕдӕн, афтӕмӕй дын мӕм иу бон суади чидӕр ӕмӕ, дам, Хабаева, Гаджинова, Римӕ, дам, ды дӕ мӕ зӕгъын у, дыл, дам, дӕм бынӕй цыдӕр дзӕбӕх сылгоймаг, дам, ныр сахаты бӕрц, дам, дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Мӕ зӕгъын, ницы фехъуыстон, зӕгъгӕ, ӕмӕ ӕрцыдтӕн, акӕстӕ кодтон ӕмӕ дын бады мӕнӕ зӕды хуызӕн сылгоймаг. Уый уыди Пухаты Жале. Уый сырвыстой уырдыгӕй, ома ӕрхонын хъӕуы Туркмӕ ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ йын ӕз дзырдтон, зӕгъын, гъер мӕнӕн, зӕгъын, Жале бинонтӕй ӕрыгондӕр искӕй, ӕндӕр искӕй нӕ загъта, нӕ. Ӕрмӕстдӕр рацу, ницы кӕны. Мӕ бинонтӕн куы загътон, уӕд ба катай кодтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕ лӕппутӕ, фӕлӕ ацыдтӕн. Иу ныхасӕй ӕз дӕр куы зӕгъын, уыцы рӕстӕг уыдтӕн цыбыр рӕстӕг Турчы ӕмӕ кӕсын ӕмӕ нӕхи Римӕ. Цы уыди, куыд ирон, ирон сывӕллӕттимӕ. Ӕмӕ уӕд фембӕлд уыд нӕ ирон адӕмӕн. Ӕмӕ фьордыгӕй скъуыддзаг ныртӕккӕ мӕнӕ раттӕм, стӕй дарддӕр дӕ ныхас кӕнын. Зарын сӕ кӕм сахуыр кодтон? Заргӕ, о, заргӕ кӕм кӕнынц. Хистӕртӕ зӕгъы нӕ зӕрдӕ, сабитӕ худтӕй цӕрут. Уӕхи дӕндӕгтӕй сӕкӕртӕ, хорзӕй азы хӕрут. Абон нӕ фырцинӕй зарӕм, хъусы уӕлӕмӕ нӕ. цард. Уарзӕм уӕ бирӕ, уӕ уарзӕм, махӕн йӕ хорзӕх йӕ цард. Римӕ, куыд фехъуыстам, афтӕмӕй та дӕ агурынц, нӕ? Ногӕй. Ацӕудзынӕ та? Уый мӕнӕ азтӕй рацыди, ӕвӕццӕгӕн, иу цыппар азы размӕ. Уӕд та ме скъоладзаутӕ райдыдтой уырдыгӕй дзурын. Тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм. Жале дӕр ам уыди уыцы рӕстӕджы, мӕнӕ иумӕ равдыст куы скодтам Пухаты Жалейыл, уӕд. Ӕмӕ загъта, Римӕ, сфыдӕбон ма кӕн, иу хатт тынг дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц дӕ ахуырдзаутӕ. Мӕ цӕгӕйдӕр дзырдтой, дзургӕ сӕ ныууагътон, фӕлӕ дам ӕй рох кӕнын дӕр райдыдтой, стӕй сӕ ӕххӕстӕй сӕ нӕ фӕдӕн кӕронмӕ. Мӕ программӕ дӕр мӕхӕдӕг ныффыстон, авторский программӕ. Ӕмӕ йӕ кӕронмӕ нӕ фӕдӕн. Кӕс-ма, кӕйдӕр дзы фӕндырӕй цӕгъдыныл ахуыр кодтай, нӕ? Сӕ фылдӕр та фыссын нӕ дӕр кӕсын федтам видеоӕрмӕгӕй сты ну зарыныл зарыныл ныхас дӕр нӕ уый се ппӕт кӕм зарынц фӕлӕ уӕддӕр ӕрмӕст кӕй сӕ фӕнды нӕ уый дӕр сӕ аргъ у нӕ ӕгайтдӕр ма сӕ фӕнды ӕз тынг хӕлӕггӕнгӕ ссыдтӕн уырдыгӕй. Ӕри, мӕхер ӕнӕмӕнг хеомдӕр дӕ хуызӕн специалисттӕ хъӕуынц, мӕнӕ куыд федтам. Фӕлӕ та мӕнӕ ныртӕккӕ кӕм кусыс, уыдон та ӕрынкъард уыдзысты. Ныууадздзынӕ та Ӕмӕ ер мӕнӕ Жали ӕртӕккӕ Америкӕйы ис ӕмӕ хъуамӕ Хуыцау фӕндӕй ног азмӕ ссӕуынмӕ хъавы. Ӕмӕ уый Мӕ лӕппутӕ куы фехъусой, уӕд куыд зӕгъдзысты? Равдыстӕй фехъусдзысты уӕдӕ. Цас хъармдзинӕдтӕ цӕуы, уӕлдайдӕр мӕнӕ дӕ зарджытӕй. Ӕмӕ ма дын Хуыцау раттӕд бирӕ тых, бирӕ, бирӕ хъару, стӕй дӕ зӕрдӕ куыд агура, ӕдзухдӕр мӕнӕ хъӕлдзӕгдзинад, хёй дын дӕ зӕрдӕ зӕгъы. Хабӕты Гӕджынаты Римӕ Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн арфӕйаг лӕггад кӕй кӕны, уый тыххӕй ма йын иу хатт зӕгъӕм бузныг. Йӕ цард зарӕгау рӕсугъд уӕд. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ нӕ иннӕ фембӕлдмӕ. Фӕдзӕхсӕм абон ӕрыгон бинонтӕн мах. Амонды бӕстӕм бавӕрут уӕ рахиз къах. Никуы ӕмбӕлы, никуы ӕмбӕлы сызгъӕрин хуримӕ мӕй. Фӕлӕ фӕхицӕн уарзаг зӕрдӕтӕн ацы рухс дунейыл нӕй. Ӕхсӕвгӕс мӕй дӕр, хурзӕрин хур дӕр уарзӕтты тавынц фӕрнӕй. Ӕмӕ сын амонд иу фӕндаг уафы йӕ цыллӕ уарзты тынтӕй. Уарзты уалдзӕгӕн, уарзты уалдзӕгӕн бур фӕззӕг бакӕнынӕй. Чи нӕма ссардта рӕсугъд кӕстӕртӕй йӕ иунӕг амонды хай. Уыдонӕн уалдзӕг хуры хуртуанӕй цины нӕмгуытӕ хӕссӕд. Царды чиныг сын зӕрин дамгъӕтӕй цины зарджытӕ фыссӕд. Арвӕрдын арвӕн, арвӕрдын арвӕн, уарзы йӕ уӕрӕх тыгъдад. Чи ссардта йӕ амонд йӕ царды мбалы, уый йын рӕвдауӕд йӕ кад. Уыдонӕй курӕм бинонты амонд, зӕрдӕты хъармӕй бӕттӕнт. Сыгъдӕг аргъуанмӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ мыдадз цырӕгътӕ хӕссӕнт. Хуры хъал чызг, дам, уалдзӕгмӕ рухс тын хӕссы. Уарзты дидин та йӕ зӕлдаг сыфтыл уарзӕтты нӕмттӕ фыссы. Ӕмӕ уӕд удӕй атӕхы удмӕ зынгзӕрдӕ урсриу бӕлон. Аргъауӕд фесты, аргъауӕд фесты уарзӕтты сыгъдӕг фӕндон. Фӕдзӕхсӕм абон, фӕдзӕхсӕм абон ӕрыгон бинонтӕн мах. Амонды бӕстӕм, амонды бӕстӕм бавӕрут уӕ рахиз къах.